Украинӑри пуҫтахсен ирсӗрлӗхне тепӗр чух сӑмахпа каласа ӑнлантарма та ҫук. Иртнӗ кунсенче вӗсем Остер хулинче вырнаҫнӑ Ҫеҫпӗл Мишшин палӑкне ҫӗрпе тикӗсленӗ. Аслӑ поэтӑмӑр вилнӗ ҫӗрти асӑну вырӑнне пархатарлӑ ентешсем 2013-мӗш ҫулта тирпейленӗччӗ. Ун чухне кунти юман юпа ҫумӗнче ҫак гранит палӑка лартнӑ. Юлашки ҫулсенче самана лӑпкӑ пулмасан та Ҫеҫпӗле сума сӑвакансем Старогородка пулнӑ вырӑна килсех ҫӳретчӗҫ. Поэт пурнӑҫран уйрӑлнӑранпа кӑҫал 100 ҫул ҫитрӗ. Халӗ вара ӑнланмалла мар сӑлтава пула палӑк вырӑнне бульдозерпа якатнӑ. Ҫак иртнӗ ӗмӗрӗн 50-мӗш ҫулӗсенче тунӑ сӑнӳкерчӗксем ҫине пӑхсан ҫынсен ӑнланӑвӗ ҫапла улшӑнма пултарнине ӗненме те йывӑр. Ун чухне халӑх тӑнӑҫлӑхӗшӗн кӗрешсе пуҫ хунӑ поэта сума суса унта тӗрлӗ наци ҫыравҫисемпе Остёрта пурӑнакан пиншер ҫын тухнӑ. Здесь была встреча делегации с Чувашии и писателей Украины. С Чувашии была большая делегация, и главное, что была мама Миши. Она была настоящая чувашка в национальном костюме, очень красивом, конечно, с грустным лицом. Уже столько лет прошло, я помню это, помню этот момент. Все говорили очень теплые, очень хорошие слова об этом молодом человеке, который отдал свою жизнь, ну, может быть, и при каких-то обстоятельствах, непонятных нам. Имя Сеспеля было всегда символом дружбы между украинским и чувашским народом. Дело в том, что он внес свой вклад в развитие Остра того периода. Это город, который посещали все время чувашские делегации. Здесь было очень много все выдающиеся украинские писатели, поэты были здесь, и мы вместе все отмечали дни чувашской культуры на Черниговщине. И поэтому имя Сеспеля объединяло. Часто приезжали с Киева писатели. Мы часто встречались, и всегда на всех встречах Миша вспоминался. Если мы даже не приходили к могиле, то где-то выступление, все, Миша обязательно вспоминался. 89-мӗш ҫулсенче те Остер хулинче Ҫеҫпӗл ячӗпе чаплӑ уявсем иртнӗ. Туслӑ пурӑнаттӑмӑрччӗ, чӑнах та тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче унта темиҫе хутчен те кайса курнӑ Остер хулине. Вӗсем те пирӗн патне килнӗ. Район пуҫлӑхӗсем те килсе карӗҫ пысӑк делегацисемпе. Ниме ансамбль пурччӗ, чӑвашла юрӑсем юрлатчӗҫ. Шел пулин те, тӑшман тӗлӗрмен ун чухне те, тӑшман ун чухне те ӗҫленӗ. Халӗ вара паянхи пуҫлӑхсен умӗнче поэт мӗнпе айӑпа кӗнине ӑнланма та май ҫук. Пуҫа шанӑҫайман япала. Мӗншӗн тесен унта пулнӑ. 2013 ҫулта уҫнӑ чухне ҫавӑнта пулса курнӑ. Унти вырӑнти администраци пуҫлӑхӗсем те пӗрлех пулчӗҫ пирӗнпе пӗрле, вырӑнти халӑх та пулчӗ. Вӗсем ун чухне питӗ лайӑх калаҫатчӗҫ, пирӗнпе хутшӑнчӗҫ лайӑх. Анчах та хальхи саманари эшкерсем темелле пуль. Мӗнле ҫакӑн пек алли ҫӗкленнӗ вӗсен пӗлместӗп. Пирӗн палӑк никама та хур туман, никама та чӑрмантарман. Илем кӑна кӳрсе тӑрать унта вӑл вӗсем патӗнче. Вӑл палӑк ҫинче Ҫеҫпӗлӗн сӑввине тусӑмсем ун чух ҫул май ман ҫине пырса юрӑ юрласа кӑтартӑр, сӑвӑ каласа тесе ӑна тӑватӑ чӗлхепе лартнӑччӗ. Чӑвашла, вырӑсла, украинла тата акӑлчанла. Кунта вырӑсла сӑмахсем вӗсене чӑрмантарнӑшӑн ним те ӑнлантарма пултараймастӑп вӗсемшӗн. Шел, ҫакна йышӑнма пултараймастӑп. Манӑн чун ҫакна хирӗҫлет. Остер хулинчи Ҫеҫпӗл Мишши ячӗпе хисепленнӗ гимнази картишӗнчен те поэт палӑкне иртнӗ уйӑхсенчех илсе пӑрахнӑ. Ку тискер хыпар, паллах. Поэтсемпе кӗрешекен ҫӗршывӑн пуласлӑхӗ мӗнле-ши ун пур-ши? Иккӗлентерет. Чӑнах та тискер. Пӗр енчен кӗтмен хыпар пек туйӑнать, тепӗр енчен ҫакӑн пек пулма пултарасси паллӑччӗ ӗнтӗ вӑл. Мӗншӗн тесессӗн маларах, темиҫе ҫул каяллах ӗнтӗ, Валери Туркай мӗн чухлӗ каларӗ, атьӑр-ха Ҫеҫпӗле илсе килетпӗр, атьӑр-ха кая юличчен илсе таврӑнар хамӑрӑн поэтӑмӑра тесе общественноҫа ура ҫине тӑратма пуҫланӑччӗ. Шел пулин те хӑш-пӗрисем кирлӗ мар, ан тӗкӗнмелле мар, кирлӗ мар, поэта ҫавах вӑл ӑҫта выртать тесе эп ҫавӑн пекех калап, кӑшкӑрашма пуҫларӗҫ те, пуҫланӑ ӗҫ те путланчӗ. Халь ак паянхи кун мӗн куратпӑр? Халӗ чӑваш тӗнчине Ҫеҫпӗлӗн хулари паркра вырнаҫнӑ тепӗр палӑкӗн шӑпи те канӑҫсӑрлантарать. Ун патне те тӑшман алли ҫитӗ-ши? Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Андрей Шоклев.